Anna Wyn Jones dwi'n dod o Llanrug yn ymwyl Caernarfon a dwi wedi cael gradd mewn Cymraeg proffesiynol. Mae heddiw yn ddiwrnod arbennig iawn a mae jyst yn ddiwrnod hyfryd i ddathlu'r 3 blynedd dwytha yma a mae jyst yn neis cael gweld yn ffrindiau gyd eto. Dwi'n meddwl yr uchafbwynt o ran Cymraeg proffesiynol oedd cael adran mor wych a darlithwyr oedd yn mor barod i helpu ac mynd cam ymhellach i helpu wneud yn waith i'r gorau mae wedi gallu bod. Mae MCAD wedi bod yn hynod o bwysig. Dwi wedi gallu byw y mywyd prifysgol i gyd drwy gyfrwng Gymraeg a nes i fwynhau gymaint. Dwi rwan yn llywydd MCA am flwyddyn. Fel ymlwyddyn ni, fel llywydd MCA, dwi'n meddwl mae'r peth mwyaf ydy creu mwy o ymwybyddiaeth am MCAD. Lot o bobl ddim hyd yn oed yn y brifysgol ddim yn siŵr iawn be'n union ydy MCA, felly cael yr enw allan ac egluro be'n union da ni'n neud drwy flwyddyn. Mae'r Gymdeithas Gymraeg yn Aber yn ffantastig ar y funud. Mae'n bosib gwneud gymaint o bethau drwy'r Gymraeg, gymaint o chwaraeon, cora, cymdeithasu, mynd allan, gwneud eich modiwlau drwy'r Gymraeg. Felly mae'r Gymraeg wir, da chi yn gallu byw eich bywyd drwy'r Gymraeg.